Orwase County ya Nyamira asingo kumenyebuna maiga y'omubunge Onoth Mugrango Joash Nyamoko abo litkole igoro amochechereti omubunge omukoro Joseph Kiangoi yokubolikirgo ekiona inde asikelia Nyamukago tebabuna Kiangoi emyaka yae yachire nigo abamagwamo besokire na gukwanera engane iyo bakoragwa nere Charles Barongo nigo bamuchirie omosike Nyamoko ase okomochecheria omurayobo oyokorwa aroro nigo batebire buna korwa Kiangoi arwabisi nigo abamwagamo bataranyora amagendero oboikirano muliketo Steven Nyariki Embunde nero gotegurira amaya enseyamo Kiangoi yoyo ukwana gabi tobide Kiangoi nero gambete 1997 Parliament yetu isakwando igora nala watu banga na bibi ate sanje watu banga na msiboso ono asara na yugwira Kiangoi honest Echebe na teba na ninji. Yuko mwina yacho ikaranza. Acho ikaranza na babu wino. Abanda. Eba nsiyo wacho. Na yuko ira teba. Na yuko iro yondo ya Kiangoi. Abantu baramurire babu wino mutu na yaso. Ibara mocha goichabane na nabatari. Bashikuri mbarabia wacho na Maiga y'omubunge Onoth Mugrango moskecho wa Nyamoko abugoro hase Nyamira National Polytechnic hase wodi ya Itibo omochia oyokoriye keroga bwate ase omwaka 2027 Joseph Kiangoi nga emyaka yae yachire na bakegori baye mbayo hase bunge ya Kenya gegati ya omenyi korwase wodi ya omwagamo bagechiwe necheche yokumongora omubyaro obo Nyamoko ntegerrebiya kiarani ntegete kosomia Nyamoka ya aya tu atorto akite tikweronga chonsi pito kogwakera umwaka chonsi pito kabo mochumbe kwa ikira soko turama Namoka ye ntegerrebiya sore Namoko niga imugeta karamo mweshimiwa Joseph Kiangoi asinge nche igure ngabanyakoni bonsi piba inyoye gasi ya Joseph Kiangoi yakoreta abanyakoni boka bayimukire bakire kuri Joseph Kiangoi nga inchwo tubekero mo choko abantu baminto babumwaga bayimukire bakire kuri Joseph nga inchwo tubekero mo choko ase Onoth Mugrango yusire abantu ba magwagwa abutoko kabarangi bayimukire bakire bari Joseph Kiangoi inchwo tubekero mo choko bakorawa no mwemsi omukoro omwagamo Charles Barongo nigo bamwegereire omubunge omukoro bwebunge ngare ya North Borabu boigo East Africa Joseph Kiangoi nagotebanga nero bwate obumanyi obonene bwoborai natari omubunge orabisi bono gabete iko tinkumanya bose timwegere tikonya boigo lakini namumanyire bose nesa uri arorenga machin kumuira ala tutarremete atebete nga Kiangoi ngobeire Sinail na Kiangoi yogotire na Kiangoi kanga gabwenta kubekwe munsiemu yani umuntu togambirete wiya na ndo umuntu gambire East Africa umuntu bono nationalist leader na rakurukanga ngairwe munsiemu Wano ngobere abantu baminto nimo bwere tokoirwe munsiemu asa mangana ya magendro Nyamoko bose Kiangoi Nyamoka irwa ase munsiemu atiko na kurigirirwe nyancho ya Kiangoi air bunge bose Kiangoi yokogarani asensemo yabamenyi bande nigo bamochirie otaborro kwa magendro boikirano hase bunge ya Onoth Mugrango kuru moske Joseph Kiangoi kuru abisi bono abantu baminto ntu kunari kwa bodi na India Tawene bati ogokwana igori emyaka imwe emyaka na robugambe okoranga ta understand ndeto kono somya sinini ta understand egendo tukuranga successful economy chinse kiri kibwata economy yengi yabuna America omwa Trump igale myaka 90 ogenda South Africa agenda Italy ndotenga ogotara kurikuba yagotara akogenda otori urara taramanya binde ono gotokumetina na Kiangoi na kirende siabeyo masanya na atachete akarigereria nere na aroche atokonyete nonyene ekirugaria asitokoroka chibuski obis Itibo na atokonyete masanya bono murigereria chibara cheito chabagirango
unachire ebare sagete kuria ya center paka kioge togoita gese yani umbasa agenda ka utukyandegete gese cyari agenda ka utukyandegete aba begetwe mban pona ko barra sitiri muno yolegeti bena nero mampi yako ukirese nondiche epasali uteka kwa ng'eria ni chinda kolenaki ate kokore chi campaign. Steven Nyarikemone, Ensoko TV, Eronge North Mogrango, County ya Nyamira.